The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphal ni 16, kum 2022, Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Mizoram le Manipur infepawna Hmar tlangdung chu cheng vaibelsie 1500 hmanga siem a ni ding. Assam Tinsukia-a sipai lambun anni chu anni kut hnung ngei a ni thu ULFA-I haiin an inpuong. Miss Universe hlui Susmita Sen Manipur Sangai Festival-a a ṭhang ding. Khawvel mihriem vaibelsie 800 an tling ta a, mihriem 100-a 18 hai hi India mi an nih. Mozambique-a Muslim firfiek pawlhan Christian 29 an that. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Thlaphal ni 11-a inthoka ni 13 sung khan Independent Kohran Tuiṭhaphai Presbytery chun Conference vawi 75-na le Platinum Jubilee lawmna Pathien ṭhuoina mak ti thupuia hmangin Saikot Sub Headquarters Biekin Compound-a hall lien tawk tak bawlin ropui takin an hmang. Platinum Jubilee lawmnain Jubilee dar vuokna nei a ni a, Jubilee hriet zingna lungmawi Tuiṭhaphai Presbytery Chairman Upa Dr. H.L. Linsangin a hawng a, Jubilee hriet zingna dinga souvenir lekhabu buotsaia um chu Reverend Zathangsing Zate, Secretary Finance and Development-in tlangzarna a nei bawk a nih. Jubilee lawmna hi ICI General Headquarters, Presbyterian Church of India, PCI, Evangelical Free Church of India, EFCI, Reformed Presbyterian Church North East India, RPCNEI, Evangelical Assembly Church, EAC le Assemblies of God a inthoka ṭhuoituhaiin hung upin Jubilee chibai bukna neiin lawmpuina thilpekhai an pek bawk a nih. Kum 75 sunga Tuiṭhaphai Presbytery ṭhuoitu lo ni tahai le rawngbawltu pastor lo um tahai popo kuoma chawimawina thuziek le hriet zingna memento pek suok a ni a. November ni 13 Pathienni sun inkhawm huna Kohran Upa ni dingin mi pathumhai kuoma ordination pek an ni bawk a nih. Inkhawmpui hun sung hin Reverend Lalneikhup Hmar, Secretary Ministries and Education, Reverend Lalramlawm Inbun, Evangelist at Large, EAL, Reverend Lalrohlu, EAL le Upa Dr. H.L. Linsang, Chairman Tuiṭhaphai Presbytery haiin Pathien thucha hrilna an nei a. ICI Central Choir, NPT Central Choir, Tuiṭhaphai Presbytery KTP le unit tina KTP hai bakah Bethesda College of Nursing Choir hai le Home Mission haia inthokin inpakna hla mawi tak tak ngaithlak a nih. Presbytery Secretary Reverend Lalneikhum Sungte-in Presbytery report a pekna a chun kum 2022 sung October thla chena Pathien hmangaina leia kohran haia inthoka thawlawm General Fund hieng sawma pakhat, faiṭham, ra hmasa, September beiruol thaphut, Mission Fund hieng Faith Promise, Individual Support, Group Support, Thlathar thawlawm, hienghai po hi General Headquarters-a submit a ni ta thuhai a hril bawk a nih. Report a pek peina a chun kum 2022 sung Tuiṭhaphai Presbytery-a a vawi khatna dingin Home Mission Unau Meitei hai lai ṭan a ni a, Hindi ṭawng hmanghai lai rawngbawlna nei vat beisei a ni thuhai a hril bakah, Biekin thar Saikota Peniel Biekin bawl zo a ni ta a, Moreh Pastor Quarter le Biekin bawl meka um khawm tukum December-a bawl zo hman dinga riruong a ni thuhai a hril bakah, Sombaru Memorial Chapel Odisha khawm bawl zo mek a ni thu report-a inthok ngaithlak a nih. Presbytery Secretary-in statistic report a pekna a chun Tuiṭhaphai Presbytery-a unit 25 umin, in 1762, member 9000 chuong umin, pastor paruk le pro pastor pathum rawngbawltu an um mek thu a hril sa bawk a nih. Inkhawmpui huna hin Tonic Solfa Junior Exam-a hlawtlingna chang mi pali le Elementary Exam-a hlawtlingna chang mi pahnihai kuoma certificate pek suok an ni a. Ngurte KTP unit-in Christian hlabu number pakhatna inthoka number 270 chen le Independent hlabu number pakhatna inthoka number 60-na chen an sak suok thei leiin Presbytery Musical Board-in thuziek mawi le sumfai cheng 10000 a pek bawk a nih. Inkhawmpui hun sung popo hin mipui ruoi ṭhe a ni a, Reverend Dr. J.L. Songate, Principal, Sielmat Bible College-in conference kharna a nei. Thlaphal ni 11 Zirtawpni zana ṭan ta ICI Meghalaya West Presbytery khawmpui a vawi 47-na le Meghalaya ICI kohran kum 50 tling lawmna hun ser ICI Sub Headquarter Shillong biekina innghat Hi chen hi Lalpa'n a mi ṭhangpui ti thupuia hmanga um November ni 13 zan khan ropui taka hmang zo a lo ni ta. November ni 12 Inrinni zingkar Presbytery Musical Board keiṭhuoina hnuoia Presbytery Musical Annual Session nei a ni a, palai 15 lai fe khawmin rimawi le hla tienga hmasawnna ding le inzawmin ro poimaw tak tak hai rel a nih. November ni 12 Inrinni zing dar 10-in Presbytery rorel sunzawm nawk nghal a ni a, hi hun hin Presbytery sunga khaw hran hrana inthoka palai 65 fe khawm han ro poimaw tak tak an rel a nih. Hi huna hin Meghalaya ICI kohran kum 1972 January thlaa Singlei khuoa phun ṭan a ni a inthoka khaw dang danga kohran a hung ngir pei dan, district le Presbytery ṭhe tung pei a ni dan, hma a sawn tung pei dan le tu chena ICI Meghalaya West Presbytery sunga khaw hran hrana kohranhai ngirhmun tawi fel deua ziekna lekhabu, Kohran Record Bu tia inbuk, Presbytery Chairman Upa Louis L K Vom-in a ziek International Standard Book Number, ISBN nei thlapa print chu Reverend Vanlalruot Zote, Presbytery Secretary-in tlangzarna a nei bawk a nih. Rorel huna hin ro 22 lai thlak niin hi taka hin ICI Meghalaya West Presbytery Diamond Jubilee Land and Building Project Presbytery Development Board-in an draft chu pharna le entlangna nei a ni bawk a. Rorel zo zan tieng hin an tlungtu tuolsung kohranhaiin palaihai ta dingin ruoi an buotsai pek bawk a nih. November ni 13 Pathienni zing dar 10 hin Golden Jubilee lawmna program hmang a ni a. Presbytery Chairman Upa Louis L K Vom-in Jubilee plaque hawngna a nei a. Jubilee Choir haia inthokin Independent Memorial hlapui ngaithlak a ni bawk a nih. November ni 11 le 12, Zirtawpni le Inrinni zan haia hin Presbytery Musical Board huoihawtna hnuoia Tonic Solfa Junior le Elementary nei a ni a. Junior exam-a hin mi pali le Elementary exam-a hin mi pali an ṭhang bawk a nih. November ni 13 Pathienni zan hin Puitling Sunday School le Naupang Department final exam result puongna le lawmman semna huna hmang a ni bawk a nih. Inkhawmpui sung hin Pastor Richard Rosiemlien, Pastor Lalramṭan, Reverend Vanlalruot Zote PS le Pastor Lalbung Siek haia inthokin sermon ropui tak ngaithlak a ni a. Madan Riting Shillong KTP, Sub Headquarter Shillong KTP, Presbytery Choir hai le Nunghak Jerusalem Lalramsiem haia inthokin inpakna hla pawl le malzai ngaithlak a nih. Inkhawmpui program hmang sung popo hi Pu Lallinsang Inbun, Guwahati-a Inbun Records and Picture Production neituin video coverage a thaw pek bawk a nih. Inkhawmpui boruok a zangin program khawm an hawi a, a hlawtling hle thu dawng a nih. Mizo National Front, MNF, Tuivawl North and South Block chun an bieltu MLA Pu Lalchhandama Ralte-in inthlang tawma Hmar tlangdunga lampui siem dinga thu a lo intiem sukpuitlinga a um mek chu ropui an ti thu an puong a. Tuivawl MLA Pu Lalchhandama Ralte hin in mi thlangtlinga sawrkarna kan siem chun Hmar tlangdung hi Zoram kawtsuo thar kan siem ding tiin thu a lo intiem a. Thlaphal ni 11 khan Union Home Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari chun India hmarsak state hai ta dinga lampui siemna dingin cheng vaibelsie 6664 a ri ruonga inthok Mizoram le Manipur infepawna lampui kilometer 122 le a chenve siemna dingin cheng vaibelsie 1500 ri ruong a ni a. MNF Tuivawl Block chun hi thil hin Hmar tlangdung ta dinga hmasawnna nasa tak an tlun ding thu hrilin hi thil tlung theina dinga hma latu an MLA ni bawk Pu Lalchhandama chunga khawm lawmthu an hril a. Pu Zoramthanga keiṭhuoi MNF sawrkar chun mipui ta dinga ngaituona senga theitawpa sinthaw nia inpakin a chunga khawm lawmthu an hril. Thlaphal ni 14 tuka Assam Tinsukia District-a sipai lo lambuntuhai inpuongin an kut hnung ngei a ni thu zani Thawleni khan ULFA-I han an inpuong. Zani Thawlenia chanchinbumihai kuoma email hmanga ULFA-I haiin an inpuong dan chun, liem ta Thawṭanni tuka sipai an lo lambun kha Operation Lakhi Pathar ti inbukin, Kum tin Thlaphal ni 28 nia dodalna ni Protest Day an hmang hlak le inzawma sipai chunga kut an thlak a ni thu an thusuok chun a tarlang. Liem ta Thawṭanni tuk khan Pangiri to Digboi Road, Barpathar lai sipaihai ULFA I han an lo lambun a, sipaihai hmaṭhuoitu Motor Mine Protected Vehicle, MPV chu bomb hrat chi IED in an lo bomb a, silai voi 20, voi 30 vel ULFA I helpawlhai hin an lo kap bawk a nih. Sipaihai hril danin an motor ke a koi puncture ti lo, thi le hliem an um naw a, helpawl tieng ruok chu thisen far hmu danin a hliem an um niin sipai tienga thupe sawngtuhai chun an hril. Manipur sawrkarin CRPF officer pension ta pakhatin a ziek lekhabu zawr inchawk le tiem a khap. Thu indik lo tam tak ziek nia intumin lekhabu hi state sawrkarin a khap a nih. The Complex City Called Manipur: Roots, Perception and Reality ti lekhabu chu fam ta Brigadier Sushil Kumar Sharma in a ziek niin thubel chieng dawl lo le thukhel tam takin chun a ni ti leiin liem ta Thlaphal ni 14, 2022 khan Manipur sawrkarin a ban a nih. Lekhabu hi CRPF officer pension tain PhD thesis a ziek besana siem niin Manipur lalram India-a a lut ding khan Manipur ram chu phairam valley biel chau niin a ram lien dan khawm square miles 700 chau a ni thu a ziek lang a. Lekhabua an ziek dan chun tlangram biel, Naga, Kuki le tlangmi hnam dang danghai delna ram chu Manipur lalramin a huom sa ve nawh. Manipur sawrkar thupek dungzui chun tuta lekhabu ban-a um hin thubel chieng dawl lo le thudik lo a ziek lang rawn leiin tlangram le phairam mipuihai kara inhrietthiemna nawna suksuok thei ngai a ni leiin lekhabu hi sukdar lova a lo nei an um a ni chun state sawrkar kuta pe lut dinga inhriettir an nih. Miss Universe hlui le vai film Bollywood lemchang thiem Sushmita Sen Thlaphal ni 30 khin Manipur Sangai Festival-a a ṭhang ding. India mi Miss Universe hmasa tak Sushmita Sen hin Bhagyachandra Open Air Theatre Boat Imphal-a Sangai Festival hmang huna a kharna closing ceremony-a designer Robert Naoremthong design hai pholangna showstopper nei a tih. Kum 2022 Sangai Festival a ṭum 11-na hin Miss Universe lo ni ta Lara Dutta Bhupathi khawmin a ṭhang ve ding thu hrilin Thlaphal ni 26 nia Peace Ground Churachandpur District-a Sangai Festival hmang huna designer Robert Naoremthong design hai pholangna showstopper nei veng a tih. Manipur Sangai Festival a voi 11-na hmangna ding inbuotsaina a fe mek a, Sangai Nipui, Sangai Festival hi Thlaphal ni 20-a inthoka ni 30 chen state sung hmun hran hrana nei ning a ta. Hawngna hun ser Loktak Lake hnaia um Sangai Ethnic Park Moirang Khunou Bishnupur District-a nei ning a tih. Kharna hun ser ruok chu Bhagyachandra Open Air Theatre Boat Imphal-a nei ning a tih. Maudarh khuo Mizoram Hnahthial District-a zani hmasak lunglakna Stone Quarry a chim leia sinthawtu mi iemani zat a vurkhumhai lai chanchin buotsai chena ruong pariet inhlawm ni tain midang a vurkhumhai sansuok tumin hma nasa taka lak zing a nih. Mizoram Disaster Management and Rehabilitation Department hai hril danin sinthawtuhan lung an lak lai, an lunglakna a chim leiin mi iemani zat a vur a, khawsung mihai hril dan chun sinthawtuhan sunbu an fak khawp hmaput dinga an kir nawk, sin an ṭan lai vela chim niin an hril. Hnahthial District Additional Superintendent of Police Vijoy Gurung hril danin sinthawtu mi 12 vel lunglakna chim hin a vur ring a ni a, amiruokchu sansuokna sinthaw zing a ni leiin chieng taka hril thei a la ni naw thu a hril sa bawk. Sinthawtu mi 12 quarry chimin a vurhai lai West Bengal mi panga, Assam mi pathum le Jharkhand le Mizoram mi pahni ve ve an ṭhang thu DC R Lalremsanga chun a hril a. Mi 12-hai laia pali chu ABCI Infrastructure Private Limited thawktu le midang pariethai chu contractor-in a ruoihai an nih. Tuta a chim lunglakna Stone Quarry hi kum 2 le a chenve vel liem ta inthawk khan lunglakna hmun lien tak niin private company-in Hnahthial le Dawnkhu inkar lampui highway a siemna dinga lung hmang ding lakna taka hmang a nih. Prime Minister hlui famta Indira Gandhi pieng champha, Thlaphal ni 19, 2022 khin Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC chun Bharat Jodo Yatra ṭan a tum ve. Congress Bhavan Dimapur-a zani Thawleni khan thuthar lakhawmtuhai inhmupuiin NPCC Joint Coordinator Rajesh Kumar Sethi chun Bharat Jodo Yatra hi Thlaphal ni 19 zing dar 7-a inthawk DC Court Junction Dimapur-a inthawk ṭanin kilometer 20 lawn a ni hnungin Chumukedima Gate-a hi ni zantieng suktawp a ni ding thu a hril a. DC Court Junction Dimapur le Chumukedima Gate inkara hin hmun thum supermarket, 4 Mile le Chumukedima-a hai chawl ning a ta, chawl huna party ṭhuoituhan mipuihai lai thuhrilna nei hlak an tih. Ni khat sung aw ding Bharat Jodo Yatra-a hin NPCC ṭhuoituhai khela AICC General Secretary le Nagaland enkaitu Janajit Mukherjee khawm ṭhang a tih. Sethi hril danin Yatra hi Save Nagaland, Save the Nation ti thupuia hmang a ni ding thu a hril a nih. BJP Nagaland State Unit Office zani hmasak khan ralkang video conference hmangin BJP President JP Nadda-in a hawng. India hmarsaka BJP office lien pawl tak hawng theia a um chu lawm um a ti thu Pu Nadda chun a hril a. Office hi BJP karyakartas hai ta dingin ṭangkaina tam tak neiin inchukna hmun chena hmang thei ding a ni thu a hawng huna hin a hril a nih. BJP-in India ram hmun dang danga office 512 hawng dinga ṭhang a lak le inzawmin tuta Nagaland State Unit hawnga um hi office 237 hawngna ni tain office ding 153 dang bawl mek a ni bawk a nih. Senior BJP le Union Home Minister Amit Shah chun Mimtuk thla ni 1, 2022 nia Gujarat Assembly inthlang dinga BJP-in hratna changin sawrkar a siem a ni chun Chief Minister chel lai Bhupendra Rajnikant Patel chu Chief Minister a ni zawm ding thu a puong a. Amit Shah thuhrila inthawk hin Bhupendra Patel chu BJP Chief Ministerial candidate a ni ti a sukchieng. Prime Minister Narendra Modi le Union Home Minister Amit Shah hai hi Gujarat State mi niin tuta ṭum Assembly inthlanga hin BJP-in hratna a chang a, sawrkar a siem chun a zawna term sari BJP-in thuneina a changna ding a ni ta. Mi tam tak mak ti tlingin nikum 2021 Thlaram thla khan Gujarat Chief Minister Vijay Rupani chu Patel hin a lo thlak a. MLA ṭum khat chau la tling niin tuta ṭum Assembly inthlanga a lo tlingna Ghatlodia biela bawk BJP chun a candidate nawk a nih. Defence Minister Rajnath Singh chun liem ta Thawṭanni khan thu hrilin, sipaihan hun taka ralthuom ṭha tak tak le inthuoma ral an do theina dingin sum inret taka hmang dingin Defence Account Department hai an fui a. Thu sukthluk ding thil um hrim hrim hai inchi lova sukfel zung zung ding le thu inthup um lova langtlang taka thuthlukna siem hlak dingin an fui sa bawk. New Delhi-a Defence Account Department-in Controllers Conference a huihawt huna Defence Minister-in hieng thuhai hi a hril a nih. Thil poimaw tak tak hieng information technology le sum enkawlna le hmang dan thua department chun insiemtirin dan ding lampui dapin hma la dingin a hril a. Sipai bang le midang ruoi third party hai hlaw annawleh an sum hmu dinghai a hun taka pe hlak ding le an harsatnahai an rang thei anga sukfel pek hlak dingin Defence Minister chun Defence Account Department an hriettir a nih. United Nation-in a tlangzar World Population Prospect 2022 report-in a tarlang dan chun khawvel mihriem vaibelsie 800 an tling phak ta a, hisap dan chun kum 2030 chena vaibelsie 805 tling phak an ta, kum 2050-a vaibelsie 907 le kum 2100 chena khawvel mihriem vaibelsie 1004 an tling phak ding a nih. United Nation-in khi dan chun khawvela mihriem tamna tak China chu kum thar 2022 khin India chun khumin khawvel mihriem tamna tak rambung chu India a ni ding a nih. World Meteorological Organization, WMO-in khi dan chun kum 2021 sung khan thlisi hrang nasat leiin India chun sum le pai America pawisa-a inkhiin dollar billion 4.4 hu ding a chan phak a, tuilien le tuilet leiin America pawisa-a inkhiin billion 3.20 hu ding an hmang phak bawk a nih. Tuilien le tuilet leia sum inhmang rawn tak chu China niin India a pahnina niin Thailand chu a pathumna a nih. West Bank, Israel sunga Palestine mi le sa Mohammed Saf chun Israeli pahni hringna a lak el khela a kuta inthok Israeli mi pali laiin hliem an tuor sa bawk a nih. Hliem tuorhai chu hospital panpui nghal niin tuhin hospital-a enkawl mek an nih. West Bank sunga buoina hi thuneituhaiin an hriet le inruolin Israeli sipaihai tir nghal an ni a. Israeli mi le sa thattu Mohammed Saf kum 18 mi chu Israeli sipaihan an kap hlum ti ei thulakna chun a hril. Israeli sipaihaia inthoka thu dong angin Israel mi le sa thattu chu motor hmangin a lo tlan hmang hman a, hung hnawt pei niin highway lai an hnawt phak a, chutaka chun an kap hlum nghal niin ei thulakna chun a hril. Tuolthattu Mohammed Saf chengna in khom dapna nei nghal a ni a, a sung le kuohai khomin Israeli sipaihai kut an tuor nuol niin Palestine thuneituhai chun an hril. Mozambique-a Muslim firfiek pawlhai chun tukum Thlaram thlaa inthok khan vawisun chen hin Christian 29 lai zet an that ta a, an inkhawmna biekinhai chen dapin Christianhai in tam tak an raw pek bawk a nih. Muslim firfiekhai chetna lei hin Christian sang tam tak chun himna zawngin an in le lohai an tlansan mek bawk a nih. Firfiek pawlhai hi Ahlu Sunna wa Jamaa hai an ni a, Al-Shabaab tia hriet lar an ni bawk a nih. Somalia hmunpui nei firfiek pawl an ni a, Changer thla ni 3-a inthok ni 10 sung khan Christian 20 lai an that a, October ni 26 khan Churia District-a biekin le Christian in an rawna ah mi pakhat an that sa bawk a nih. Thlaram thla khan Cabo Delgado le Nampula ramhaia Christian 20 that an ni bawk a, hieng hel pawlhai chetna lei hin Christian nuoi 8 chuong an ral tlan ta niin ei thulakna chun a hril. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.